Ơ kon pơlei păng đe bôl, lễ hội tơdrong so sơ̆ lơ̆m tôm tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t bri teh. Wei wer lễ hội noh wei wer gah tơdrong juăt juê, hlôi đei kiơ̆ gah jơhnơr arih kiơ̆ jăl hrei âu. Đei 'bơ̆t đak trong gâu, pơlei Vân, xã Vân Hà, Việt Yên, 'bơ̆t char Bắc Giang, hlôi đei wei wer păng rim kơ lei hơdai păng pơm trôk keh kơ 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t âu, 'nâu kơ wei lăng gah tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liĕm lơ̆m jơhnơr arih jê̆ đak trong. Kră apơi kon pơlei păng đe bôl, hơdai pơnhen lăng gah tơdrong 'lơ̆ng liĕm, hlôi đei pơm glơ̆m băl, 'bơ̆t đak trôk hơdai păng pơlei Vân. Đơ̆ng pơgê hrôih kon pơlei Vân hlôi akŏm tôm lơ̆m lê sơng iŏk thoi năm tơ đên hă. Năr lê kăl tih 'nâu hlôi đei pơlei hơmet hơdôm khei kơ 'nâu, anih pơlei oei lơ̆m dăr chih thong đak kâu, lơ̆m xã Vân Hà apŭng Việt Yên char Bắc Giang 'nâu, đei minh lễ hội gĭt kăl đei anăn tơmam apinh đak, lễ hội tơmam apinh đak 4 sơnăm, đei pơgơ̆r minh 'măng, tơguăt jơhnơr arih văn hóa khŏp sơmat juăt juê, đơ̆ng kon pơlei 'bơ̆t tơring, đơ̆ng lơ jơhnơr arih kơ 'nâu. Lễ hội noh tơdrong gĭt kăl đơ̆ng văn hóa 'bă đak, tơ'bôh tơdrong ngơnh sơđơ̆ng apơi rơhing, đơ̆ng pơlei pla choh chang, apinh ăn minh sơnăm 'mir rŏ tŏ sơđơ̆ng, pơyan suŏ iŏk, 'nâu đei lăng minh lễ hội đei mă mônh 'bơ̆t Việt Nam, krao akŏm lơ tơmoi. Adrol rim 'măng apinh đak đei pơgơ̆r, anih đên pơgơ̆r lễ apinh Yang hơmet tơmam sơmah đơ̆ng đền thờ Thánh Tam Giang, 'bơ̆t sŏm 4 thôn Yên Viên, xã Vân Hà, Việt Yên, Bắc Giang, năm tơ đên hă, đơ̆ng rŏng noh pơm lễ apinh 'băk săk phŏng đơ̆ng vua pơjao ăn Đức Thánh păng kon pơlei wih hơlơ̆k tơ đên sơmah Thánh Tam Giang wă tơpă tơiung pơgơ̆r lễ hội. Lễ apinh ba sơng iŏk săk phŏng đơ̆ng vua minh tơdrong ưh kơ gơh ưh kơ đei đơ̆ng lễ hội tơmam apinh đak pơlei Vân, đơ̆ng noh tơ'bôh tơdrong ngơnh bơnê đơ̆ng kon pơlei hơdai păng Đức Thánh păng vua. Rim bơngai lơ̆m khul pơgơ̆r kŭm đei rơih iŏk hơlen, athei rim bơngai hơgei akâu kơdih đei ngơnh sơđơ̆ng hơdai păng pơlei, đei rim bơngai 'mêm kơeng ngơnh bơnê. Hơdai păng tơdrong rơih iŏk bơngai mơ̆t lơ̆m khul pơgơ̆r lễ, lĕ rim bơngai pơm nhen lĕ tung kơ tung kiơ̆ hương an păng pơtơ̆p yua pơlei rơih iŏk hơlen. 'Nao drâu lễ hội tơmam apinh đak oei đei gĭt kăl wă sơng iŏk noh 'băng tơchĕt tơmam tơdra gĭt kăl teh đak, yua teh đak apah, yua tơ noh hơyuh lễ hội càng jing hưch hanh loi laih yơ. Kiơ̆ sơ̆ ki, hội tơmam apinh đak pơlei Vân đei pơgơ̆r ling lang kiơ̆ nơ̆r pơjao pơkă đơ̆ng pơlei lơ̆m rim sơnăm tơblah tơwang tang kăn asat phal lăng 'măng chăl 1975, 1954, lễ hội tơmam apinh đak 'bơ̆t đei pơgơ̆r. Klaih rơngei hơlơ̆k truh sơnăm 1973, kon pơlei tơring atŏk iung păng wei wer hơlơ̆k. Sơnăm 2002, đei teh đak wang tơgŭm chin pơgơ̆r lễ hội wơ̆t apinh đak pơlei Vân hlôi đei tơiung hơlơ̆k 'bĕnh blai tơdrong gĭt kăl tơplih 'nao đơ̆ng lễ hội juăt juê, kiơ̆ lễ sơmah juăt juê, nơ̆r pơjao pơkă đơ̆ng pơlei hrei âu kơchơ̆t 4 sơnăm. 'Lơ̆ng liĕm đơ̆ng lễ sơng iŏk pơm nhôn 'blŏk sơdơr adrol Đức Thánh pơgơ̆r khul năm tơblah tơwang asat, sơmă đĭ đăng khul tôn ala đak, kơna đĭ đăng êstro sa apâu nhen lĕ glơi tơ pơlôh, sơmă hlôi kĕ chei lu asat. Đơ̆ng noh nhôn pơjing anih sơmah 'nâu, kon pơlei sơmah Đức Thánh tơ âu. Nhôn pơgơ̆r lễ 'nâu keh gĭt kăl hơdai păng rim tơring nai, yua khul đơ̆ng Đức Thánh tôn ala đak, ưh kơ đei pên ao kiơ 'bơ̆t 'măng tôn tơweh hrŭk pên, kơna tang ei nhôn athei wei wer thoi ei, wă pơgơ̆r lễ sơng iŏk lơ̆m rim sơnăm. Lễ sơng iŏk 'nâu nhôn pơgơ̆r đĭ đăng rim anih jang khul tơpôl, khul 'lŏ kră, khul sơmah đơ̆ng nhôn tơpă tơpăt hơmet tơmam drăm, wă sơmah rim năr âu. 'Lơ̆ng liĕm lễ sơng iŏk noh nhôn sơng iŏk thánh tơ âu, nhôn đei pêng anih sơmah, năr hội lah sơ̆ kŭm sơng iŏk thánh wih tơ anih sơmah tơm. Nhôn sơng iŏk săk păng thánh wih wă pơgơ̆r lễ hội. Đơ̆ng rŏng 20 sơnăm 'bơm pơrăm yua jĭ pơrang, khei 5 jơ âu ki Lê Sơng Iŏk 'bang tơchĕt tơmam tơdra văn hóa gĭt kăl teh đak ăn lễ hội wơ̆r apinh đak hlôi đei kon pơlei wơ̆n pơgơ̆r gĭt găl. Wei wer tơmam apinh đak, kư̆m wei wer tơdrong so sơ̆ đơ̆ng pơlei, wei wer jơhnơ̆ arih sơđơ̆ng hiôk tơnŏ đơ̆ng kon pơlei kơpal pơlei ala. Cầu Bùn Nước ở Làng Vân, vật chính của nó là vật cầu Bùn Nước. Đấy là tên chính. Có thì có từ bao giờ? Apinh đak trôk 'bơ̆t pơlei Vân, anăn 'noh tơmam apinh trôk đak đei đơ̆ng lơ jơhnơ̆ arih, lei nhôn tơlĕch ưh kơ băt pơyan. Tơdrong ư-ang yua rim 'bok chă roi tơ'bôh păng 'blŏk tơwih đĕch. Tơdrong roi tơmam apinh 'noh sơ̆ ki đei minh khul sem bri jur tơ dơnâu yă Trăch. Đức Thánh tơ âu đei iŏk minh pơnhan mơh păng minh tŏ tăp iĕr wă sơmah mĕ lê̆ 'bơm sem bri hil. Sư tơlĕch tơdrong tơglơ̆m mă gơh mơ̆t, yă ưh lê̆ 'bơm sem bri sa 'ngem. Đơ̆ng rŏng minh 'măng lê̆ sem bri thua, 'bơ̆t ei mă chịu yom 'bok. 'Nâu minh lăm lơ tơdrong roi wơ̆t apinh đak pơlei Vân yua rim 'bok chă bơtho kiơ̆ 'bơ̆r. Kiơ̆ tơdrong chơt chue oei đei đơ̆ng tơdrong roi hơlen loi gah 'bar 'nhŏng oh Trương Hóng, Trương Hát, phŏ Triệu Quang Phục, tôn ayăt Lương, 'bơ̆t tôn kĕ chei khul Lương, 'bơ̆t anih yă Trăch, lê̆ sem bri găm tơ dơnâu phă, sư lĕch tang găn khul bơngai Thanh. 'Bar pang tơplah, sem bri găm tơlĕch tơdrong, yah kĕ chei, sư athei đei apah kăl tih, yah thua sư gô chịu yom kiơ̆ Thanh. 'Măng tơplah đei 'bôh, hơtuch sem bri găm thua, hlôi chịu yom Đức Thánh Tam Giang tơ âu. 'Bơ̆t kĕ chei kon pơlei pơi hội sa et hưch hanh kĕ chei. Lễ hội wơ̆t apinh đak tơlĕch đơ̆ng ei, lăm noh đei rim bơngai ngôi 'noh rim bơngai kơnglo chang pran, kră 'noh bơngai apinh, hơdai pal pơthi pơjei iŏk 'bŏng ala trôk. Lễ hội wơ̆t apinh đak kŭm tơ'bôh 'mơ̆i wă đơ̆ng kon pơlei pơtăm 'ba. Ưh kơ gơh krao quần cầu, mă athei krao quan cầu, 'noh hăng quan viên mă puăn đơ̆ng anih sơmah, hơdai păng tơdrong 'noh kon hơiơh lăm rơgoh, đei tôm jơhngơ̆m pran, wă pơ'nhŏ ăn năr lễ. Đơ̆ng năr đei pơgơ̆r rim pơlei pơjao lĕch, athei pơm lễ apinh Đức Thánh đơ̆ng rŏng 'noh wih kon pơlei rŏng, 'noh kon pơlei. 'Nâu tơdrong chơt chue đơ̆ng tơring, rim 'măng đei pơjao năm pơm chang hnam Thánh lĕ nhôn, rơih iŏk bơngai athei chang pran ưh kơ jĭ jăn, pơma kơ pŭt lui lĕ nhôn athei rơih iŏk hơlen. Rơih iŏk bơngai thoi yơ, gah tơdrong kơ̆m lĕ tơlĕch tôn 'bŏng athei sơđơ̆ng. Sơnăm 1973 lĕ nhôn hlôi hơdai tôn kơtă, inh hưch hanh oei lăm rim bơngai tơdăm pơlei hlôi đei rơih iŏk, mă tơring nhôn rơih iŏk hơlen. Thì những cái gì kỵ là vấn đề là trong khi ra đánh cầu là phải tránh tịnh. Năm 73 là tôi có tham gia đánh cầu trực tiếp. Mình phấn khởi đã được nằm trong những thanh niên ở làng đã được tuyển chọn. Mà cái việc này là tuyển chọn địa phương chúng tôi rất kỹ về cầu. Đây luôn là một lễ hội đặc sắc, thể hiện cái truyền thống được thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn. Tơdrong rơih iŏk bơngai đei pơlei pơm hơlen thoi yơ, pơlei Vân sơ̆ ki đei 4 sơnăm, minh sơnăm đei pơjao puăn bơngai, akŏm 16 bơngai. Dang ei pơlei đei tơglah đăm som sơmă sô̆ bơngai 'bơ̆t rim som kŭm wei wer sơđơ̆ng, wă pơm atŏ hơnơ̆ng, 'bĕng puăn bơngai hơmet lễ. Pơlei pơjao minh khul pơtơ̆p, wă bơtho rim bơngai hơdai pơm năm dơ̆ng, ataih wă rup ti, ataih oei anih 'bŏng. Ví thử như năm nay là ngày 10. Bơngai pơtơp lĕ nhôn akŏm rim mon, kiơ̆ 'năr kơchơt, pơtih gia nhen lĕ sơnăm âu 'năr 12 lễ hội, lĕ nhôn pơtơp 'năr 6, 7, 8. Lơ̆m noh tơ̆p lễ sơmah tơdrong chơt chue đơ̆ng 'bŏng, sơnăm âu 'bôh bơtho, rim sâu tơguăt iŏk tĕng kuăng. Các cháu, bảo ban các cháu tiếp thu rất nhanh. Lần đầu tiên mình được tham gia quân cầu trong năm nay là mình đi xa quê hương là các cụ biết tin mình về là mời mình ra làm lễ hội vật cầu nước của làng Vân mình năm nay, mình được rất vinh dự được tham gia. 'Nâu 'măng pơtơm blŭng inh hơdoi pơm, inh năm ataih pơlei pla, rim 'bok băt inh wih lĕ krao inh hơdoi pơm lễ sơmah. Inh keh hưch hanh đei hơdoi pơm lễ vật cầu đak đơ̆ng pơlei. Inh hơdoi pơtơ̆p mông 6, 7, 8, pơtơ̆p pêng năr, rim 'bok hlôi pơtơ̆p kơ inh lơ̆m minh pơyan. Lơ̆m 'măng pơtơ̆p athei kiơ̆ yom nơ̆r pơjah pơkă tơpă tơpăt đơ̆ng rim 'bok lơ̆m pơlei, hlôi tơlĕch thoi yơ lei athei kiơ̆ yom 'blep. Pơtơ̆p kư̆m tơnap tap sơmă 'nhŏng oh adrin tŏk hloh tơnap tap wă hội pơlei đei hưch hanh. Hưch hanh đơ̆ng inh 'bơ̆t hơdoi pơm lễ, lĕ keh 'brơ̆k lơ̆m jơhngơ̆m đon, hưch hanh đei bơngai lơ̆m pơlei sơnăm âu păng minh bơngai pơgơ̆r đơ̆ng khul ala. Đơ̆ng rŏng pơm lễ sơmah lơ̆m đên, đĭ đăng bơngai apinh ling lĕch tơ hnam đên hă, wă et sơdrô trơ̆n, sư oei puăn pơring, 'bar pah wih măt păng băl. Kô trơ̆n lê̆ lơ̆m anê̆, kô trơ̆n 'noh rim anăn pơlei nhen lĕ. Mă kai wai păng sơdrô dan lơ̆m puăn mơ̆m, minh mơ̆m puăn pơnhan, puăn đĭ, đĭ đăng ling sa ti. Wă hơmet ăn cham thi rim bơngai kơjung đei pơjao tơlĕch hơmet gŏ teh kuang ganh wă tung đak ala thong đak kâu hŭk lơ̆m chăm kâu. Sơ̆ ki kiơ̆ nơ̆r pơjao pơkă pơlei rim bơngai kơjung tung đak athei lơ̆m sơnai 18. Chĕp hĭn rim adru bĕn ao mâu nâu 'lơ̆ng liĕm, tung đak ŭk tơ cham apinh hlôi jing minh chĕp hĭn chơt chue, doi păng kon pơlei wơ̆n đơ̆ng lơ jơnơ̆ arih kơ 'nâu. Quần áo đoan trang, gánh nồi nước ấy, bằng nồi đất. Quang, nồi đất chứ không dùng máy nước. Adrol mơ̆t pơthi rim bơngai kơjung athei hrŭk bĕn ao 'lơ̆ng liĕm ganh kuang gŏ teh ưh kơ iŏk kơmĕ đak năm đơ̆ng ala thong đak ŭk đak lơ̆m cham apinh tơbrơ̆l. Bôn đak noh yua rim bơngai kơjung pơm tơdrong ei. Keh hưch hanh đei rơneh păng tih adruh lơ̆m pơlei pla đei lễ hội wơ̆t apinh đak đei mă mônh, đei kơdrô̆ 4 sơnăm pơgơ̆r minh 'măng. Nhôn keh hưch hanh đei rim 'bok yă lơ̆m pơlei krao wă tung đak, pruih đak ăn anih sơmah. Sơmah wă apinh 'mir rŏ tŏ sơđơ̆ng, pơyan yuă iŏk 'lơ̆ng. Apinh ăn kon pơlei sơđơ̆ng chơt hiôk pơdrŏng sŏng sa. 'Bơ̆t tung keh trăp sơmă lễ hội kơdih pơm đĭ jơhngơ̆m đon, mai oh adrin tơrŭ băl tung, gleh lap đei chŭt tŭk keh hưch hanh. Sơnăm âu lễ hội wơ̆t apinh đak pơlei wơ̆n, hlôi đei pơgơ̆r lơ̆m pêng năr 12, 13, 14 khei 4 Nhâm Dần, noh năr 12, 13, 14 khei 5 Yuăn. Kâu nhen lĕ minh sô̆ lễ hội chơt chue nai, lễ hội wơ̆t kâu apinh đak pơlei wơ̆n chĕp ba rim tơdrong pŭt lui đơ̆ng pơlei pla, pơtăm 'bă đak pơm jang, hội chĕp ba lơ tơdrong gah atŏk iung. Pơtơ̆p tơ 'blep jang lơ̆m rơwơng plĕnh pơlei pla Bắc Bộ đei pơđơ̆k pơdrŏng kơtang lễ hội wơ̆t apinh đak nhen lĕ minh tơdrong gĭt găl. Noh anih wă kon pơlei năm ataih wih akŏm hơpong tơwei kŭng anih wă tơmoi lơ̆m rim tơring truh tơmang lăng wă tơrô̆ ăn anih apinh 'bôh kơ măt lễ hội. Gĭt găl đei kơdrô̆ rim chĕp hĭn lơ̆m 'măng pơthi kŭng nhen lĕ tơdrong 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng lễ hội wơ̆t apinh đak gô đei gơih truh tơmoi lăng lơ̆m tơdrong roi đơ̆ng rŏng dơ̆ng wă 'bôh rơđah kơjăp gĭt găl đơ̆ng lễ hội.